pū nō me te aloha. Aloha ē, aloha ē, ʻanoʻai te aloha. Welina ke aloha e nā hoa makamaka mai kahi pae a kahi pae o nēia pae ʻāina aloha nui ʻia. Aloha nui loa iā kākou pākahi a pau. Aloha nō. ʻO wau ʻo Hailama Farden. Kupuna Kawahipaula. ʻAe, ʻo Kalani Akana kēia. Aloha mai. ʻAe. Mahalo nui loa iā ʻoukou i ka nānā ʻana mai i kēia polokalamu nei ʻo Mānaleo. A kēia lā e noi ana wau iā Kalani e wehewehe liʻiliʻi e pili ana i ka hana o kēia hopena pule, a laila, pule ana kākou. Aia i mua kākou nā maka a hiwahiwa o kēia ʻāina ʻo Hawaiʻi nei, a ua ka ʻākoakoa mākou a pau ma ka kahi hōkele no ka ʻAha Mānaleo. Hauʻoli nō au no ka mea i kēia ahiahi aia kākou a pau i loko o kēia kahua, nā mānaleo huihui pū ʻia me nā keiki, nā haumāna. Aloha. He manaʻo paha kou e kupuna? A hauʻoli nō hoʻi wau, hiki kākou ke ʻākoakoa ma neʻi nei, hiki ka poʻe o Wākea ke ʻike mai, ʻike mai iā kākou a pau. He mea nui kēlā. No laila, aloha aku. ʻO ke kumuhana o kēia polokalamu nei kēia ahiahi, ʻo ia hoʻi Henehene Kō ʻAka. Nā mele leʻaleʻa, nā mele hauʻoli, nā mele kolohe paha. No laila, e nanea mai me kākou a pau, akā ma mua o kēnā, ʻaʻole hiki iā kākou ke hoʻopoina. Pono kākou e hoʻonani hoʻomaikaʻi i ke Akua. No laila, e noi ana wau iā kākou a pau i ʻākoakoa mai nei, e kū i luna a pule kākou i ka pule a ka Haku, a mele like kākou a pau. E ko mākou Makua i loko o ka lani, e hoʻāno ʻia kou inoa, e hiki mai kou aupuni, e mālama ʻia kou makemake ma ka honua nei, e like me ia i mālama ʻia ma ka lani lā. E hāʻawi mai iā mākou i kēia lā, i ʻai na mākou no nēia lā, E kala mai hoʻi iā mākou i kā mākou lawehala ʻana, me mākou e kala nei i ka poʻe i lawehala i kā mākou. Mai hoʻokuʻu ʻoe iā mākou i ka hoʻowalewale ʻia mai, e hoʻopakele nō naʻe iā mākou i ka ʻino, no ka mea, nou ke aupuni, a me ka mana, a me ka hoʻonani i a mau loa aku. ʻĀmene. Mele like kākou a pau iā Nūʻoli. Nūʻoli, Nūʻoli, he nū ka mahaʻo, he nū no ke ola, mai luna mai nō. No kānaka nui, no kamaliʻi nei, ʻaʻole liʻi e kula ai. Mahalo, e noho kākou i lalo. Ua ʻākoakoa mai nei i ke ahiahi nā mānaleo, nā kūpuna i hānai ʻia ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ke oʻo loa o kākou, ʻo ia hoʻi ʻo Mrs. Kamanā. Kona uʻi, he 94 ona makahiki. A ʻo ka, ʻo ka ʻōpiopio o kākou, ʻo ia hoʻi kēia Niʻihau, he 14 ona makahiki. No laila, he 80 makahiki ma waena o lākou. Hiki iā ʻoe ke kū i luna, aloha aku. Ke keiki paha ka ʻōpio. A ʻo kēia ka ʻōpio. ʻEhia ou makahiki? ʻEiwa. Oh, ʻeiwa. ʻO kēia ka ʻōpiopio o kākou. Oh, mahalo iā ʻolua ka hele ʻana mai a iā ʻoukou a pau e nā kūpuna. Pehea ʻoukou? A, ua hui pū nō hoʻi kākou a pau me nā haumāna. A na ʻoukou i aʻo i nā haumāna i nā hana like ʻole, e? ʻAe. A pehea, maikaʻi nā haumāna, ua hoʻolohe lākou iā ʻoukou? ʻAe. A pehea ʻoukou e nā haumāna? Maikaʻi? Maikaʻi. Luhi paha? Ua hana nui ʻoukou me nā kūpuna? ʻAe. A, maikaʻi. No laila, mahalo iā ʻoukou a pau ka hele ʻana mai i Mānaleo nei. Kekahi ua hele mai pākahi ʻoukou, a i manawa ua ʻākoakoa nui kākou. Kalani, he, ma, he manaʻo paha kou? ʻO ʻoe ka haku papahana. Ka manaʻo nui ka henehene o kou ʻaka no laila. Hoʻomaka ʻoe me ka uh, tewetewē. ʻAʻole paha. Pehea, hoʻomaka paha kākou uh, me ke oʻo ka, ke oʻo kākou. ʻO ia hoʻi ʻo Mrs. Kamanā. Um, inā hiki paha kekahi kanaka me ka ipu leo, e hele, uh, ke hele e i mua o lāua, uh, kōkua. Uh, Mrs. Kamanā, mahalo nui loa iā ʻoe. He ʻoiaʻiʻo anei 94 ou makahiki? ʻAe. Ū! Maikaʻi nō ʻoe ke ʻike aku. Mahalo. ʻO, ʻo koʻu makemake ke ahiahi, uh, ua haku kāu kāne, ʻo Squeeze Kamanā, ua haku ʻo ia kekahi mele kaulana loa. A makemake wau iā ʻoe wehewehe liʻiliʻi pili ana ia mele, a ma hope noi ʻia ana kāu keiki, ʻo Squeeze Junior, e hīmeni ia mele. ʻAe. Uh, kēia mele e hīmeni ana kuʻu keiki John Squeeze Kamanā Jr. ka inoa he Kuʻu Pua, Kuʻu Pua Mae ʻOle. A ha, haku ʻia kēia mele no kona, ma kona pāpā, Squeeze Kamanā Senior, no kona keikimahine wahine i kona hana maikaʻi i ka kula nui i Los Angeles, a kākau aku nei ʻo ia kēia mele e hīmeni ana kuʻu keiki e pua, kuʻu pua mae ʻole. Mahalo. No laila, hiki ke hāʻawi iā ia ka ipu leo a ʻAnakala Kawai hiki paha ke kōkua ke mele kī hala mai. Kī do fa. Kuʻu pua, kuʻu pua mae ʻole No mau ko ʻana He nohea ʻo Wehi kuʻu maka A no nā kau a kau. Nani he uʻi ka wahine lā a he lei pehi o nā kūpuna. Kuʻu pua, kuʻu pua mae ʻole Nou kuʻu mele nei. Mahalo nui loa iā ʻolua. A hānau ʻia ʻoe i Kohala, e? ʻAe. Ah. Hele paha kākou i kahi ʻaoʻao o ka moku, a pehea nā Kona? Mākaukau paha kahi mele, Aunty Maile? Ma hea o kākou Aunty Maile? Oh, yeah. Pehea? Mākaukau paha kahi mele? E mele ko mākou. Me kona kai o pua. Ke kai māʻokiʻoki. Ke kai māʻokiʻoki. Ke kai marino aʻo Ke kai marino aʻo Ma hea ka hula? ʻO kou ʻāina kēlā? Kou makani ani ma ka papahele. Ah, pololei, pololei, ua leʻaleʻa nō kēnā. Maikaʻi kēlā kēlā ʻoi. Makemake wau e hoʻolauna kahi hoa i hele mai me kākou, ʻo ia hoʻi kahi kumu loea ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, haku mele a pēlā aku. A kaʻu kumu kekahi, ʻo Kauanoe Kimura, makemake wau hāʻawi kuʻu aloha iā ia. Aloha, Larry. Mahalo i ka hele ʻana mai mai Hilo mai. Mahalo, mahalo kēia hui ʻana kākou. Pehea ka ua Kanilehua? Ua ʻano kaʻana aku nō hoʻi kahi wai iā ʻoukou ma kēia makahiki nei, no laila, manaʻolana au ke pulu nei o Hawaiʻi nei a puni, lako i ka wai a Kāne. Makemake ʻia ʻoe kū i luna i hiki ke ʻike pono. A ua hoʻomaka ʻoe kahi polokalamu like paha me kēia ma ka lekiō KCCN mau makahiki aku nei, kapa ʻia ʻo Ka Leo Hawaiʻi. ʻAe, a no laila hauʻoli wau i ka ʻike nā maka kamaʻāina, nā poʻe i i hele i kēlā papahana, kōkua, ka hāpai i kā kākou ʻōlelo makuahine. No laila, mahalo a nui loa kēia hui hou ʻana o kākou. A ʻo ʻoe ka pelekikena mua loa o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, ʻeā? I koʻu manaʻo. ʻO ia ke kupuna. Ka makahiki 72. 72. A makahiki ʻehia i hoʻomaka ʻia ai ka polokalamu o Ka Leo Hawaiʻi ma ka lekiō? ʻO ia makahiki like nō, mahina ʻo Pepeluali. A nui nā kūpuna i komo i kēlā Ua nui, polokalamu. a ʻaʻole hiki iaʻu ke haʻi aku, no ka mea, ua hana wau i kēlā hana no 17 makahiki. A ka hapa nui paha o lākou ua pau i ka moe. ʻAe. Mahalo iā ʻoe kou, kou ʻeleu. Mahalo iā ʻolua me Kalani a me Mrs. Kauahipaula i ka hoʻomau i kēia ʻano papahana. ʻAe. Mahalo nui. Kākou kēia, na, na kākou kēia ʻōlelo. ʻAe. A no laila, i loko o ka ʻōlelo, Ma laila ko kākou mauli, ko kākou ikaika, lāhui Hawaiʻi. No laila, hoʻomau kākou. Mahalo. Mahalo. Pehea, he manaʻo paha ko ʻolua? Kēlā kāna ʻōlelo pololei, paʻa mau ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kēlā ka mea nui no kākou a pau. Ka mea minamina, ʻaʻole nui loa nā mānaleo i koe. Ma kahi o 200 paha. Ke ulu nei nā keiki. Me nā Niʻihau. Na lākou e hāpai mai. Na he nīnau paha kā ʻoukou e nā haumāna? A i ʻole, pehea ʻo ʻAnakala Kawai, he mele paha kāu? Hiki nō. Hiki. ʻO kēia mele i hīmeni nō iā ʻoukou nō i kēia lā, ka mele i nui ka aloha. Hāʻawi au no kaʻu makuahine, hoʻāʻo mai iā ia, e ʻōlelo mai iaʻu. Kēia ka mele o koʻu makua kāne. I ka wā nō hoʻi he inu ana, leʻaleʻa aku nō hoʻi, kiʻi aku nō i kona ʻukulele, a hīmeni aku kēia mau mele. ʻAʻole ʻo ka hana na ke kino pono ihola, e lawe aʻe nō i kēia ʻono. Ka ʻono ia nā kūpuna, he iʻa kaulana o ka ʻāina, he ʻono i ka ʻai maka i ka lomilomi, he ʻono nō i ka nalunalu, me ka lia pau nā niho, Kohala e ka pūnana, ʻo ka wā kēia o ka ʻono loa, e lawe i ke kuhikuhi lima. ʻO ka māikoiko ke pala, ka ina me ka makani, ka ʻōpelu me ka ʻōhule, he nui wale aku nā ʻono, mai aku kauna i ka haʻi, ʻo Lali me ka nani, ʻaʻole ʻo ka hana na ke kino pono ihola, e lawe aʻe ʻoe i kēia ʻono. Ka ʻono ia nā kūpuna, he iʻa kaulana o ka ʻāina. He ʻono i ka ʻai maka i ka lomilomi, he ʻono nō i ka nahunahu. Mai kali a pau nā niho, o hala e ka pūnana, ʻo ka wā kēia o ka ʻono. E lawe i ke kuhikuhi lima. Aloha mai! Hānau ʻia ʻoe ma Maui, a neʻe ʻoukou i Molokaʻi, e? ʻO Kupunahine me kaʻu makua kāne. A noho aku nō iā mākou nō i Kīhei. A neʻe aku ʻo Kupunahine a me kaʻu makua kāne i Molokaʻi. Noho aku nō au o kēia wahi he ʻōhiʻa. Pili aku nō i ka ʻaoʻao o ʻUalapuʻe. ʻO ʻUalapuʻe nō i kēia ka kumu kula o Kilohana. A eia nō aʻe nō i hele i ke kula. A aia pau aku nō i kēnā ma mua loa ʻaʻahe loaʻa nō i ka bus i lawe aku nō iā mākou. Nui nō ka poʻe keiki no Kilohana a ua pau aku. Hele nō i ka hana a hele aku nō i i mālama ka ʻohana, ka ʻohana pēpē a pau, he aha lā nō i ona. ʻO au, i hele aku nō i ka Molokaʻi High. Ma mua loa, ua loaʻa aku nō hoʻi ka ka pīpī, ka puʻa, ka moa. A no kēia mea, a kaʻu hana aku nō i kēia, ua ala a mai iaʻu ka hola ʻehā, a hana aku au nō hoʻi, a aia pau kēia, a hele aku nō au i ka kula. Like paha me ʻoukou e nā kūpuna, ala kakahiaka nui, hana me nā kūpuna, no laila maʻa paha iā ʻoukou ka mea hoihoi loa i ʻākoakoa mai nei a ʻoukou mai nā moku like ʻole, a noʻonoʻo wau me ka wikiwiki, inā hiki, hiki paha iā kākou ke mele kahi mele me nā mele o nā moku a pau, a inā lohe ʻoe kou moku, kū aʻela i luna me ka haʻaheo no kou moku. E nā Hawaiʻi, kū i luna i ka nani Kahi mele no Kona, no ka mea, ʻo nā Kona, ʻaʻole lākou kū i luna. Aloha ʻo ia nō, ʻo kona kai o Kuaikalai. ʻO Kuaʻāina nō ka wika mālie, Kuaʻāina mai ka maka o ka ʻōpua. ʻAʻole nō e lua e like aku ai. San Francisco a Ai ke kau mokulele a lele i ka lewa ʻāina Olina mai ka puana lā Ai ke kau e Anu mai ke ala nui. Ua hele mai kekahi kupuna mai Waimea mai a ua noi wau i iā ia ʻo Mrs. Lindsay lāua ʻo kāna keiki e mele mai kēlā mele ʻo Nani Waimea. Maikaʻi Waimea. Hiki paha iā ʻolua ke mele mai, ʻelua paha ipu leo ke ʻoluʻolu. Hoʻopaʻa ʻano kokoke i ka waha. Mele hiki ke kōkua ma ka hoʻopaʻa ʻana no Mrs. Lindsay. Kokoke i ka waha. ʻAe. Maikaʻi Waimea i ka uka Kilakila, kelakela i ka laʻi Nā puʻu kinikini lehulehu ʻOluʻolu ka manaʻo a ʻike Ke kokolo mai a ke ahi Uʻiuʻi Konikoni ka ʻili Ola like ka lā me ke anu Pumehana ʻole ia ʻāina. Huliuli hou. Pumehana ʻole ia ʻāina. Mahalo ke Akua. He manaʻo pōkole paha ko kekahi kupuna makemake e haʻi no ka ʻAha Mānaleo nei? A he manaʻo paha? Mai hilahila? He manaʻo paha? Pehea ʻoe, Mrs. Kuaʻana? Aunty O? No Hāna mai ʻoe. ʻO ʻoe wale nō ke kupuna no Hāna i hele mai me kākou. A ua komo ʻoe i nā ʻaha mānaleo ma mua? A pehea kou manaʻo o ka ʻaha mānaleo kēia makahiki? Hiki paha iā ʻoe ke kū i luna ke ʻoluʻolu i ʻike maikaʻi i kou nani. A ʻo wau hele mai ka mānaleo a hoʻokahi manawa a kēia ʻelua. A kēia manawa, ʻo wau hiki hele me kekahi me kekahi e walaʻau. A e walaʻau ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO wau ua hānau i i Maui a i ka ʻāina ʻo Hāna. ʻO wau ua lawe hānai no kuʻu tūtū wahine me tūtū kāne. ʻŌlelo Hawaiʻi kēlā ka kēlā ka ʻōlelo i ka hale. ʻAʻale ʻaʻale walaʻau kamali ʻAmelika ha ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Hele wau ke kula, a ke kumu e walaʻau iā iaʻu, ʻo ʻoe ʻaʻole hiki i walaʻau a ʻAmelika, ʻaʻale, ʻaʻale hiki. So memena ʻo ia ala iaʻu, hele ana mai ʻo ia ala i ka hale. I wā e lawe wau i kona leo and, and then Kuʻu tūtū me tūtū kāne, tūtū wahine, ma laila kekahi. Kēlā ka manawa ʻo wau e walaʻau ka. ka ʻōlelo ʻAmelika. Kēia ʻōlelo, ʻōlelo Hawaiʻi, wau makemake nō, nō hoʻi, but i ka hale, ʻaʻale ka poʻe i walaʻau kēia ʻōlelo. So, kēia manawa, inā wau hele mai me ʻoukou a pau loa, ʻoukou walaʻau ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo wau mamake wale nō. Nui. Kēia manawa, ʻo wau nui ka aloha no ʻoukou a pau loa, a inā hiki hou nō hoʻi i kākou a pau e hui hou. Mahalo. Mahalo. Hiki paha iā ʻoe ke alakaʻi iā kākou i ke mele Noenoe Uakea ʻOhana? Hiki iā ʻoe ke alakaʻi? Noenoe ka Uakea ʻOhana, kēlā kuʻu inoa Hawaiʻi. Ka inoa, kaʻu inoa ʻo Noenoe ka Uakea ʻOhana Lanihaʻahaʻa. A inā wehi ʻoe kēlā inoa English, uh, the falling rain is finding its pathway towards the opening of heaven. Hīmeni ana wau kēlā, kēlā hīmeni, mele. Noe, noe, ua kea ʻohana Hoʻopili o ka mālualua ʻElua māua i ka piko ʻEkolu i ke ala lipo Hoʻokahi manawa Noe, noe, ua kea ʻohana Hoʻopili o ka mālualua ʻElua māua i ka piko ʻEkolu i ke ala lipo Mahalo. Ia ke wehewehe ka manaʻo. Moʻolelo. Kekahi hana o kākou e, e wehewehe a mōakāka ka moʻolelo o kēlā me kēia mele, kēia ahiahi nō hoʻi. No laila, makemake wau kaʻana kekahi moʻolelo pōkole. Ko ʻohana, no ko ʻohana kēia mele, ʻo Noenoe Uakea ʻohana. ʻAe. No, no laila, um, ua hoʻopalau ʻia kekahi wahine uh, i kekahi kāne, ʻo ia ke ʻano o ke au kahiko. ʻO ka inoa kēlā wahine ʻo um, Kamāla Kahawalu, no Hāna ʻo ia. Mm. Akā, ua hele mai kekahi kanaka mai uh, kahi ʻaoʻao ʻano uʻi ʻo ia, nohea ʻo ia, uh, kiʻe, kiʻekiʻe lōʻihi kona ʻano. ʻO Palenapa Kekahuna kona inoa. No laila, ua nānā ʻo ia ʻo Kahawalu iā ia me ka manaʻo, oh, ʻoi aku ka uʻi o kēia kanaka. No laila, ua hāʻule lāua i, i kēlā ʻano aloha, a laila ua ʻaʻe ke, ka hoʻopalau ʻana ma waena o mm. ke kanaka Hāna me, me ia. No laila, i loko o kēia mele, aia kēlā, kēlā laina, ʻekolu māu, ʻelua māua i ka piko, ʻekolu ke ala lipoa. No laila, ua pono ʻo ia e koho ma waena, no laila, akā, ua koho ʻo ia iā Palenapa Kekahuna. A ke paukū ʻelua, a hoʻohālike ka mea haku mele iā Palenapa Kekahuna i Hale, Haleakalā. A ʻo ka mea pōkole nō hoʻi ʻo a Kaʻuiki, ʻo ia hoʻi kēia kanaka no Hāna mai. Aloha ʻino akā, nani ka mele. Pololei, pololei. Makemake wau e uh, haʻi iā ʻoukou, hiki iā ʻoukou inā nānā nei oh, yeah, oh, yeah. kēia ahiahi, hiki iā ʻoukou ke kelepona mai, a uh, ʻoluʻolu e kau ka helu kelepona ma lalo uh, i hiki ai ka poʻe ke kelepona mai inā makemake. Um, ʻo kēia ka lā 29 o Ianuali, makahiki 2000 me ka ʻelua, no laila, inā makemake, mai hilahila, kelepona mai, makemake paha ʻoe hīmeni kahi mele, hīmeni mai me kākou a pau. uh, ua hele hou mai uh, ko kākou kahu, ʻo Kahu Lei Recca, a uh, ua noi wau iā ʻoe e hīmeni hou kāu mele kaulana. āu i hīmeni ʻiʻo ai i ʻaneʻi, ʻo ia hoʻi ʻo Kuʻi Tree. Makemake wau i nā. Leo ʻoe maikaʻi. ʻO ia ka Pehea, hiki nō loa. Hiki nō, ia. Betina paha kōkua iā ʻoe ka hīmeni ʻana, kekahi? Hmm? Hīmeni. E hoʻomākaukau aʻe ʻoe e Waiʻanae, akā ma mua o ke kahe ʻia ʻana kou inoa, loaʻa kahi hoa i kelepona mai nei iā kākou a pau. Aloha mai e ke hoa! Aloha! Oh, ua oki. Kelepona mai, kelepona hou mai. Mahalo. No laila, e Mrs. Teves Mamakahu, hiki paha ke loaʻa ka ipu leo nāna? He leo uʻi kona. A uh, hiki paha ke kū i luna e ʻike ʻike pono ʻia kou uʻi. A ʻo ʻoe paha kekahi o nā mānaleo hope o Waiʻanae. Inā i ua hānau ʻia ʻoe ma ka ʻāina ʻē, hānai ʻia ʻoe ma Waiʻanae. ʻAe, pololei kēlā. Mai koʻu manawa a ʻekolu oʻu makahiki, a laila ua lawe hānai ʻia, ʻaʻole lawe hānai, ua hānai koʻu mau kūpuna iaʻu ma Waiʻanae. I kēlā manawa, ʻaʻole i kapa ʻia kēlā wahi ʻo Waiʻanae Valley, ʻo Pāhoa kēlā, Pueʻa Pāhoa. A ke hoʻi wau i laila, a ke mea maila kekahi o nā poʻe, No hea mai ʻoe? Mai Pueʻa. Ai hea kēlā wahi? Aia nō, aia nō i Waiʻanae, i Pueʻa. Ai hea kēlā wahi? ʻO Waiʻanae Valley. ʻAʻole lākou i maopopo. Kēlā ka inoa kahiko, ʻeā. Ke manawa nui ka poʻe ʻokoʻa i laila. Akā ua ulu wau ma laila, hele wāwae i ke kula, ko ʻelua maila nā lā a pau. A hoʻomai, Hoʻi mai, komo i loko kekahi ʻauwai no ka hana i ka wai i ka ka mahikō, a ʻauʻau mākou, o komo ka wāwae i loko, nui ka wela, ʻaʻohe kāmaʻa, hele wale, he ola maikaʻi loa. Mahalo wau i koʻu mau kūpuna, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, ʻaʻohe mea i ʻōlelo ma ka ʻōlelo Pelekānia. Hawaiʻi wale nō. No laila, mai kēlā manawa, ʻekolu makahiki, hoʻomaka e ʻōlelo ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo nui. He mele paha kāu e mele aku ai? ʻAʻole wau i kamaʻāina kēlā, kēlā mele. Kekahi mele kamaʻāina iā ʻoe. Eia nō ka ukule, uku, ukulele kekahi. I koʻu manawa liʻiliʻi, he kahuna pule koʻu kupuna kāne. ʻAʻole ʻo ia e ʻae i ka ʻukulele. He hana moloā kēlā. Akā, inā ke ʻōlani nō, hoihoi paha no ka, no ke kumu, hiki ke ʻimi i ke kālā me ka ʻukulele. I kēlā manawa, he manawa, he haʻi mai ana ʻo ia, he, he hana, he hana uku kēlā. ʻAe. Ua ʻoiai ʻoe noʻonoʻo nei, a loaʻa kēlā hoa ma ke kelepona hou, e hoʻolohe paha kākou iā ia? Aloha! ʻAe, aloha. Aloha, ʻo Kini kēia. ʻAe. Aloha mai, Kini. Aloha, pehea? Maikaʻi. Maikaʻi. Nui nā maka i kamaʻāina ʻia ma kēlā wahi. ʻAe, nā kūpuna. ʻAe. Makemake aloha aku i koʻu māmā ma Kalapua. ʻAe, ʻo ia ma neʻi. Kani peʻahi ma Kalapua. Ma Kalapua. E, cucu. Mahalo nui loa iā ʻoe ke kelepona ʻana mai. ʻAe, maikaʻi ka ʻike ʻana i nā maka ʻōpio ma laila. ʻAe. Nui nō nā kānaka ʻōpio ma laila, maikaʻi. Kou keikena ma neʻi kekahi. ʻAe, ma mua. Aia kākou ka ʻohana e nānā ana iā ʻoukou. Oh, mahalo. Mahalo. Ka hoʻopōmaikaʻi iā ʻoukou. Iā ʻoe kekahi. Aloha. Aloha. Loaʻa hoʻokahi hou kanaka ma ke kelepona. Aloha mai. Hui. ʻAe. Aloha. Oh, Mrs. Ellis. Aloha e nā mānaleo. Aloha mai. ʻAʻole i hiki iaʻu ke hele aku nei. ʻO ke kaikamahine wale nō kahi e hele aku nei. Ke noho nei au me ia ia mau lā. No ka mea, ʻaʻole maikaʻi loa au. Haʻo nui ʻia ʻoe. A me ka hūnuna e mālama nei iaʻu, ua pōkole ia. Haʻo nui ʻia ʻoe kēia makahiki, Mama Ellis. Akā noʻonoʻo mau mākou iā ʻoe. Piha ana iā ia 98 makahiki kēia makahiki. ʻAe. Mahalo nui loa iā ʻoe i ke kelepona ʻana mai a me kāu kaikamahine ʻo Aunty Betty i ke kākoʻo ʻana iā ʻoe. ʻAe. ʻO ia me ka hūnuna nā mea e Mālama nei iaʻu. ʻAe. ʻAe, mahalo. Kōkua. Pono paha kākou e mele mai kahi mele Kohala. Hiki nō? ʻAe. ʻAe. Maikaʻi ka makani. Maikaʻi ka makani. Maikaʻi ka makani o Kohala. E hīmeni kākou kēlā mele. Me ʻoe kekahi. Maikaʻi ka makani o Kohala, like ia me ka ʻiliwai. No ka wā. ia pono kāua Mai ka ulana o ka ʻāina Kou aloha, kou aloha kaʻu mea nui He makana, he makana na ka puʻuwai Kou aloha, kou aloha kaʻu mea nui He makana, he makana na ka puʻuwai Maikaʻi ka makani o Kohala I kēia ʻeha inu wai ʻO Hawaiʻi nō ia pono kāua Mai ka ulana o ka ʻāina Kou aloha, kou aloha kaʻu mea nui He makana, he makana na ka puʻuwai Kou aloha, kou aloha kaʻu mea nui He makana, he makana na ka puʻuwai Mahalo, mahalo. Mahalo. Thank you so much, Hailama. ʻAe, ke Akua pū. Mahalo so very much. Mama is overcome. Many tears, but they're all for love of all of you. Mahalo. Mahalo, Auntie Betty. Aloha. Oh, maikaʻi e, e ko Hawaiʻi, ua kū haʻaheo ʻoukou. Kākoʻo, ke oʻo o kākou, a? Oh, mahalo nui. Anuhea, hiki ke hāʻawi iā ia ka ipu leo. ʻO Kuʻiluna, ʻo Anuhea ka moʻopuna kuakahi o kēlā tūtū i kelepona mai. Pono e hāʻawi kou aloha iā Tūtū mā. Aloha Tūtū mā. Makemake au iā ʻoukou e hele ma, ma ʻaneʻi akā ʻaʻole hiki so aloha. Kala mai, aloha. Aloha. Maikaʻi. No laila, Mrs. Teves, ma Makahuloa paha kahi mele, ʻaʻole hiki paha iā Kawaiki i mele, kēlā mele ʻo Pu, Pueʻa paha, no kou ʻāina hānau, a, ʻāina hānai. Pehea? Hiki iā ia ke mele. Kēlā mele pu, Pueʻa? Mahalo nui, mahalo nui no ka ʻohana o Kupunawahine Pililaʻau. Nāna nō ʻoe, nāna nō iā ia i haku no kēia mele. Haku ʻia nō hoʻi ʻo kona kāne, kona kāne i hele aku nō i hoʻohei pipi. Aloha iā Waianae i ka ulu pānini he māneʻoneʻo nei. Ho ke aloha iā Waianae ai ka ulu pānini he māneʻoneʻo nei. Kaua e pueʻa a hoʻohei pipi, he pipi ʻāhiu o ke kuahiwi. Kaua e pueʻa hoʻohei pipi, pipi ʻāhiu o ke kuahiwi. Hoʻi mai, hoʻi mai nō kāua ma luna ka lio, he lio holo pupule ai kēlā nui. Haʻina ʻia mai kēlā ka puana i ka pipi ʻāhiu he māneʻoneʻo nei. Haʻina inoa ʻo Waianae i ka ulu pānini māneʻoneʻo nei, māneʻoneʻo nei, he māiwaʻuwaʻu nei. Aloha mai nei kahi hoa ma ke kelepona. Aloha mai. Au e ʻōlelo i kekahi mea i koʻu tita ʻo Kalei Kauikawekiu a me ʻAnakala Eddie. He haumāna au mai ke ke kula kaiapuni ʻo Ānuenue. A aloha. ʻO wai kou inoa? Nalani. Nalani. Kamano. ʻAe. ʻAnakala Eddie? Kāu haumāna kēnā? ʻAe, haumāna kēlā i ke kula kaiapuni ʻo Ānuenue. A ke ʻike nei iā kākou i kēia ahiahi, a kēlā ponahe nei, hoʻouna akula kona aloha iā kākou a pau loa e nā kūpuna, nā mānaleo, a me nā keiki a kākou, nā haumāna. Mahalo, bebe! Aloha. Maikaʻi ke kelepona. ʻElima minuke i koe a pau kēia, paʻa kēia papahana. Holo Vicky ka holo. Hola. Uh, pehea, Uncle, Uncle, Uncle Bill, uh, mahalo iā ʻoe ka hele ʻana mai ʻo kēia ka makamua o kou hele ʻana me mākou. Pehea kou manaʻo? ʻAe, koʻu makamua kēia i hele mai nei i kēia ʻaha. Nui koʻu hauʻoli, no ka mea, ke hoʻomau nei kākou i ka, i ka ʻōlelo makuahine, a ʻo ia ka mea nui i kēia wā. ʻAʻohe nui nā, nā kūpuna e ola nei, ke haʻalele nei, a ʻo kākou wale nō i koe, a na kākou nō e kākoʻo i nā ʻōpio, kākoʻo i nā ʻōpio i ka ʻōlelo makuahine i hoʻomau ʻia ma hope o ko kākou hele ʻana. Mahalo. Uh, kiola nei kona māmā kekahi, 94. Kolu. Kona kūmākolu. Kokoke. ʻO Hattie Kamealoha kona inoa. No laila, ʻaneʻane pau mai nei kā kākou papahana. Kala mai e nā kūpuna i hiki ʻole ke walaʻau, hiki ʻole ke hula. Akā naʻe, malia paha me ka ikaika o ka lani i Iune, ko kākou hui hou ʻana ma Iune, ka pule hope loa, hoʻāʻo paha ʻo Kalani e hoʻonohonoho kēia hana hou, a hiki paha ke hele hou mai Yeah, Kalani. ʻAe? ʻAe. Makemake lākou. Kona mele haʻehaʻe. Nīnau iā ia. Nīnau ʻoe iā ia. Oh. ʻO ka Uncle Kawai. ʻAe. Aia i Kumukahi. Oh, aia i Kumukahi. Ke ʻoluʻolu. Kēia mele i hoʻāʻo mai iaʻu no Aunty Vicky ʻĪʻī Rodrigues. Paʻana pili nō hoʻi me lākou me Aunty Pauline, ke kahuna. Lōʻihi loa aku. But aloha aku nō i kēia mele. Aia i Kumukahi, ka lā i luna o ka lani, i laila huki hou ka ua. ʻImi aʻe ana paha i kona pili i ka piko o Waiākea. Kūlu au maʻe lei ka ua lā i kili i ka nahele. Hoʻopulu ana i ka mālai. Kūlu au maʻe lei ka ua lā i Hoʻopulu ana i ka mālai. A kū aku i ka pahu a kuawāwa a nane e ke kila o Ilohi. O Iluku i ke one o Nakai. Kū aku i ka pahu a kuawāwa a nane e ke kila o Ilohi. O Iluku i ke one o Nakai. O i ke aloha i Hiki ke pule ma kākou. Ua hiki mai nei ka palena pau na Kahu Lei Recca e hoʻokuʻu ana iā kākou ma ka pule. Kū kākou pau i luna. Ma ka pule. ʻAe, pule kākou. ʻAuhea ʻoe iho ko mākou Akua. Ka Makua aloha e ko mākou Haku aloha Iesū Kristo a me ka Mana kou me mākou. He you know, nui ko mākou lele, hui mākou ʻo you know, ka mānaleo. Kēia pō, ʻakahi nō wau i ʻike i nui o mākou kēia pō. A hoʻi ana mākou pākahi a pau i ko mākou home. ʻOe pū me mākou, nā ʻūlio ma ka alahele, pale hoʻoki o ka wale. ʻO ke ola, ma luna mākou pākahi a pau, a loaʻa iā mākou pākahi a pau ka lā ʻapōpō, a hui me ke aloha. Kēia kaule hoʻomaikaʻi, i loko ka inoa ka makua, ke keiki, ka.